Kalau misalkan sapi peternak seperti ini, ya suaranya ngorok, ya napasnya ngorok seperti ini, kemudian suhunya tinggi, ya, berarti dia demam, kadang ambruk, kadang kakinya itu terlihat bengkak, ya, tidak mau makan, tidak perlu panik. Itu menunjukkan tanda-tanda penyakit SE atau ngorok, ya. Tidak perlu panik, ya. Segera hubungi dokter hewan setempat atau petugas kesehatan hewan setempat. Pastikan diberi antibiotik, wajib ya, antibiotik tepat dosis, ya. Dan penanganan lainnya seperti anti radang, penurun demam, vitamin, APP, dan lain-lain. Nanti petugas kesehatan pasti akan melakukan tindakan yang sesuai, ya. Tidak perlu panik, tapi lakukan tindakan segera, sementara bisa menggunakan jamu kunyit, ya. Kalau sapi besar 5 siung, kemudian asam 3-5 bungkus kecil, ya, dihaluskan, bijinya dibuang, kemudian dikasih gula aren atau gula Jawa kurang lebih 3 jempol begini, dihaluskan, ditambah air hangat kurang lebih 2 gelas, diminumkan. Ya. Itu insya Allah, bocor halus ini. Bocor halus, ya, cukup menolong. 3 jam sekali. Keras nggak ada. Demikian, semoga bermanfaat.